J'ai menti. Tu as menti, dis-moi, pourquoi tu te promènes dans le pays pour garder mon nom? Tu te promènes dans le pays, les gens ont beaucoup de gens qui font faire dans notre tien. Pourquoi tu fais comme ça? Moi je sais que ce que j'ai dit, c'est vrai. Et C'est toujours. vrai. Encore eux. À peine dans la journée, oui, on peut même pas se reposer dans la cour là. Il y a quoi encore? La fois de temps, tu me fais un bon Non, faut pas gâter mon nom. Faut pas gâter mon nom. J'aime pas ça là. Tu as gâté mon nom partout comme ça. Il y a un tort européen. Tu gâtes mon nom dans le pays là. Il y a quoi? Faut arrêter de faire ce que tu fais. Sinon je vais te dire partout. Bon, même c'est petit. Hein. Non, faut pas. Il y a quoi encore? Tu peux mon frère là? Il a fait quoi? Il gâte mon nom seulement. Demande-lui très bien ce qu'il a fait. Il dit que quand lui dort la nuit là, il n'arrive pas à dormir à cause de moi, mon ronflage. Est-ce que c'est normal ça là? Ron quoi? Que lui n'arrive pas à dormir à cause de moi, mon ronflage. Vous êtes de quelle ethnie? On est des Samo. C'est mon frère Dilette même qui est là. En tout cas, net un balai tignam ya samba. Ça me pire. Tout ça c'est de sa faute. Qui? C'est toi qui as fait. C'est toi qui as fait.